Iya, nah. Mila jahat bener sama gue, Sun. Iya, sabar dah lu nah, udah. Tega bener dia sama gue, Sur. Padahal gue empanin tiap hari, Sur. Iya, udah lu sabar lu. Gue kagak bisa sabar, Sur. Emang gue lagi puasa. Gue kan kagak puasa. Udah, kita pulang aja yuk, pulang. Oh, nggak mau tinggal di jalanan. Gila emang lu. Suri. Udah, duduk sini, duduk. Sur. Ngapain? Pasti mereka lagi enak-enakan naik motor. Elah, lu ngapain sih mikirin dia? Udah. Elah. Wah, ini motor ngapain ini? Lah, ini motor. Kenapa lagi sih motor Bikri? Kagak, ini kagak ngapa-ngapa nih, biasa dia bang ngambek doang, motor Mogok manja kan gitu. motor? Ah, elah. Motor gede doang sih manja buat apa-apa mati, apa-apa mati. Bikri kalau bawa motor mogok sih Bikri. Kagak mogok dikata ini dia ngambek biasa, manja. Pik ya ampun. Is. Ini kita Gimana? Terus kita ngapain? dorong kali ya. Muka gila lu gue suruh dorong motor kayak gini. Daripada kagak bisa nyampe sono kan. Kagak gue dorong gue ogah. Udah dah, ayo kita jalan ya, Jamila. Bikri. Udah, nah, udah. Giliran sama gue cuma naik sepeda, Sur. Ya elah, Unah. Namanya cobaan hidup. Kadang kita di bawah, kadang di bawah banget. Nah, kayak lu sekarang ini nih. Gue kebayang, Sur. Bayang apa? Pasti mereka lagi enak-enakan ngobrol sambil makan makanan restoran mewah. Malah makin mewek lu. Udah. Ih. Ah, gila. Apa pakai segala mogok sih? Kagak tuh orang capek apa? Kan panas. Mil, mendingan kita makan mie ayam dulu kali ya, biar kita kuat begitu dorong motornya. Ya. Lah, ilah gue rebuhin juga nih motor. Bang, mie ayam 2 ya. Mie ayam 2? Makan mari? Iya, makan mari. Kayak ayam nggak? Mie ayam pakai. Ya udah, ntar ya, gue bikinin deh. Nah, kita tungguin dah. Apa kali? Lu yakin kita makan di sini? Nah, iya, di mari emang makannya. Lu nggak ngeliat apa abangnya itu kelihatan higienis banget gitu sih. Udah jarin kagak ngapa dah. Daripada kita mati ya kan? Nih, Neng, Bang. Iya nih. Set. Ya. Bang. Ya. Coba lu mari dulu dah. Kayaknya gue pengen ngomong bentaran gitu. Kenapa? Enggak, ini lu bagaimana? Mie ayam kayaknya dingin amat di puncak apa kali bikinnya? Mana dingin, anget tuh orang gua baru masak tadi, baru gua angkat dari kompor, suka aneh-aneh lu. Anget bener gitu. Anget ya. Anget. Makan aja, Neng. Enggak, anget ini. Anget ya. Makan lah. Enak habisin. Ya. Gini anget. Anget. Bayar dah. Kagak ada ini. Perasaan gua kagak enak ini. Bolong kali ya. Enggak. Alhamdulillah. Pan, Lu kayaknya kalau habis makan mie ayam gitu mukanya jadi cakep gitu. Kayaknya sedep bener gitu dilihat. Cakep, bener enak begitu dilihat ya. Jadi gini Mila, dompet gue tuh ketinggalan di rumah. Ini gitu kali ya. Bayar. Ya lu motor bagus, cewek cakep lu. Nggak minta bayarin ah, miskin. Ya, pentes banget mulut lu kata gue kali denger kali. Jadi berapa bang? 40.000, Neng. 40.000. Mahal amat. Nih. Bayar tuh. Ayo Mila, kita balik. Kan kalau udah kenyang gitu enak gitu ya, kita jadi kuat. Ayo, dorong lagi sampai Senayan sana ya. Sur, Iya, pasti si Jamila seneng banget, Sur. seneng apa? Jalan-jalan naik motor. Dia mah kagak bakal ngedumel, Sur, kalau naik motor. Ya udah, ngapa lu yang jadi ngedumel sekarang? Gua kagak ngedumel, Sur. Gua kit ati. Memilih. Lu. Fikri, kenapa harus mogok sih? Gue kan capek jalan. Oh, Fikri, kagak ada untungnya banget sih gue jalan sama lu. Kagak tahu gue juga namanya motor. Lagi lu kerjanya marah-marah be, marah-marah be. Ya gimana Orang gue kagak mau marah? Mie ayam gue yang bayar, terus sekarang gue suruh jalan kaki ngedorong motor. Lu mau bikin betis gue gede kayak Ronaldo? orang mau bantuin. Jangan Gue suruh marah-marah bantuin be. lu, ogah. Udah nah, kagak selalu pikirin. Yang namanya jodoh pan udah ada yang ngatur. Biar kata udah ada yang ngatur, Mas Sur. Gue yakin banget, Sur. Gue udah klop banget sama Mile, Sur. Pokoknya udah semua-muanya sama dah, Sur. Mulai dari tanggal lahir, bulan lahir, sampai celana dalam juga. Apa sih, Sur? Lu sadar kagak sih? Kalau kita diadu domba masih Fikri. Lu ngatain gue domba, Sur? Siapa yang ngatain lu domba? Lah itu tadi mukul-mukul aja. Mana ada domba segede elu? Lah gue domba peranakan, Sur. Ih, ini lebih penting dari omongan lu yang kagak ada ujungnya. Lah, lu kata lagi di Antartika. Ah, susah ngomong sama lu. Lah, susah-susah. Udah, gue pergi aja. Lu mau pergi kemana, Sur? Berak. Lah, berak. Gue ditinggal begini, Sur. Eh, Sur. Suri.